pool , et sest tegelikult kvaliteeti nendel mängijatel on . kahtlemata me oleme rääkinud ka ülekannetes Levadia , Infoneti , Maardu enda kasvandikud tegelikult väga korralikul tasemel . ei ole nagu vägisi sinna ettepoole suruma läinud . ja ilusti nüüd karistusalasse sisse ja siit on võimalik väljal veel väravat ja teravalt anda ja esimene olemas . esimene tuleb ära teisel minutil juba . ja kas see tõesti Henri väljale see värav läheb , 17-aastasele ründale poolkaitsjale igal juhul on teda aeg-ajalt siin Zahovaikoga pingi peale jätnud , aga hooaja kaheksas värav tuleb eliitliiga , U17 eliitliiga tähti viimastest hooaegadest . jah , siin on väga hea pausi tegi Henri Välja just seal vahetult enne seda , kui tegi veel ühe puute ja siis läks lööma , et siin on näha , et sööta hästi läbi . nüüd väike paus ja nüüd edasi ja kas on siin oma värav või on Ifrolov hoopis see , kes selle jala sinna vahele sai , et . Kase . Selleks , et keskväli kinni panna , et üritatakse vähemalt . ja nüüd rikosett ja siit tuleb teine ja see läheb , tundub ka , kas Henri Väljale . igal juhul tema oli see , kes selle löögi eemalt teele saatis . vaevalt veerand tundi mängitud ja teine on tabloo . teine on tablool ja siin noh , ütleme siis Maardu poolt vaadates õnnetu rikosett , Paide poolt vaadates õnnelik rikosett ja siit Henri Välja lööb , läheb sealt turjast ja kuklast natukene võtab , no piisavalt , et Põldari vist , et täpselt üle värava ja 2-0 , aga noh , ütleme mängukäigule on ta selles mõttes see 2-0 ütleme on maal või see Paide väärib seda , sest noh , tõesti Paide on siis tuleb noh , nüüd on jälle ohtlikult kasti . Tuur peale lööb , kas on Tšukk tõrjub enda ette , aga seal jätkab . nüüd mängitakse Hayasaka peale , kes ka karistusalas ja see sööt edasi ja väga ohtliku koha pealt tuleb tulla viiekesi nelja vastu . Frolov ise keskelt veab sinna siluseisu lõksu , üritati tekitada , Poldre palli endale ei saa ja kas võttis maha , tundub , et võttis maha Valge . ja penaltit meile näidatakse . on nii ? Penaltit näidatakse , aga noh , ütleme kui hakkas tekkima , et siin Maardu suutis juba rünnakuid siin üles ehitada ja jõudis kasti , siis täpselt nii kui taha jäi seda ruumi , siis tuldi , Paide tuli suure kiirusega ja muidugi see Frolovi , see , et ta ootab . suluseisu ei fikseeritud , kuigi mulle siit selle nurgalt tundus , et kas mine tea . jah , aga ja noh , pall ei saa kindlasti , küsimus siin oli , et kas nüüd oli kastis või kastist väljas . No kasti oli sisse astunud . trikk kirja saada , kaks väravat sel esimesel poolel juba löönud ja nüüd antakse talle ka penalti löömise võimalus ja kindlalt sisse . 17-aastane Välja kübaratrikk Premium liigas . esimesel poolajal , et Paide kasutas selle ära , et Maardu läks nii julgeks ja ja ma just vaatasin seda ka , Marko , et kui suurte jõududega lõpuks vastase karistusala juurde Maardu oli läinud . mõtlesin , kui nüüd kontra tuleb . ja tuli see penalti siia peale ja kas on Tšukk arvab teisele poole . ja ütleme just see , et Maardul kogu keskväli oli läinud ja kolme kaitse . ka Martin Kase , keskkaitsja , on valmis seda nüüd vasakuga seda pealelööki sooritama . Gabrioli ikkagi tõstab ja super löök , aga kas super tõrje , kas on Tšukilt ? vahetusest tulnud Džembaljuk , Stanislav on vasakul äärel . kui siit on võimalik veel üks ära lüüa , siit ta tuleb . ja nüüd saab 270. liigamängus ka Karl Mööl värava kirja . selle hooaja teine . ja natukene õnnega pall temani jõuab . et aga noh , ei jällegi , et see kuidagi ei muuda väravat vähem tähtsaks , et tundub siit küll , et Henri Välja tahab ise lüüa , aga vahel on ka noh , pole hullu , kui löök ebaõnnestub , saab lisaks kolmele väravale ka ühe väravasöödu kirja ja pall tuleb sealt keskele ja Sinilait saab löögile , aga üle . võtab Gabrioli selle löögi jälle enda peale , esimesel poolel keerutas sinna ristnurga peale , aga kas on Tšukk tõi ära ? ja nüüd keerutab uuesti ja keerutab natukene tugevalt üle . sõna otseses mõttes kui ka kaudses .
et natuke nagu pelgab praegu. Aga hästi avaneb, nüüd on võimalik Sohaja Saakal. Super võimalus. Ikkagi vastu kanda või vastu talda seal. Nii et kui minu soov oli näha lõpuks, mis masti mehega tegemist on, siis korraks nüüd Silva näitas ennast. Aga me siin kõik magasime maha kiire välja neljanda värava, kes mängis, pani kiirelt, seal pall oli paigas või oli see piht vabandust, kes selle värava ära lõi. Piht lõi ära, jah. Samal ajal oli veel telepildis ka, tegelikult me vaatsime neid. Ühteist muud, jah. Aga Paide kasutab võimalust kiirelt lahti mängida ja piht. Maardus juuni enne jaanipäeva 4-1 Paide võõrsil võitis. Nüüd täna on siis 5-0, et järjest jõulisemalt Paide need mänge võitmalt Maardu vastu. Sööt suurepärane keskele jaol võimalus sätib ja paneb Kasentšuki kätte. Taas viie punkti peale, ehkki Kaljul on kaks mängu siis vähem peetud kui Paide linnameeskonnal, nii et Kalju just kui virtuaalselt punktiga võiks võitude korral Paidest ees olla, aga noh, Kalju ka olulise võidu ja võttis siin Levadia vastu eile, nii et Kalju ka tiitlikaitse kahtlemata konkurentsis. Ja tänase mängu tegija ilma kõhkluseta 17-aastane Henri Välja. Kolm väravat, kaks söötu, nii piht kui mõõsa.